Assalamu alaikum. Tsifanya muhimu ndrenge shabaha shinu leo, nifanye video yinu ili ni partage ndami wanama walio harumwa ze réseaux sociaux, ili nihashirise wakazi harumwa ndrongoo ikao ngazipvirao au niveau yahe ntsi yahatru. Ikao hosoni mwatru ngarizionao uka izo ndrongoo mafitsi. Sha wakati mwindji, izo ndrongoo ikao ngizo muhimu, ilazimu déjà wandru wandise ura dzitso, waelewa ze ndrongoo izo. Eze ndrongoo izo, izo ndrongoo hindri? Leo ngaridjo uka uhadisi harumwa sujet muhimu, parce que ngaridjo uka uhadisi harumwa omrengo hazini wa mwana mkomori. Omrengo hazini wa mwana mkomori ubaki harumwa mabaki ya mayili au mpande mbili za mrengo hazini. E mwana eka hasa hasomo hadja, e hudjuwa hundjia harumwa e fonction publique. Au hadjuwa hundru hazi mindrwadji harumwa e secteur privé, au harumwa fonction publique internationale, notamment ze système des Nations Unies na mashirika mandrwadji, hama nde ze Banque Mondiale, ainsi de suite. Halafu, ngapvo tsena ze projet de développement zifanyishiha hunu harumwa entsi, notamment harumwa secteur santé, harumwa éducation, harumwa pêche, agriculture, ndeze fani pia ikao ngazi izo au niveau yahe ntsi, ikao ngizo na projet, ikao ngazendeleao, ngazi appuyeo yentsi harumwa emaendeleo yahe Komori. E ndrongoo rakandza rihadisi leo, tsikahandza wandru wandise ura dzitso dingosi, waelewa uka pvanu wandru wontsi pia kwana udjuwa uka ma fonctionnaire. Déjà, ngarionao uka hapvasa, kapvatsi possibilité ya mndru undjia harumwa fonction publique. Isa wandru wandjia, wadjo baki, baishwa wakati kwatsukiri waroha, kapvatsi wandzo wende retraite, kapvatsi mndru andzo arohe abule mwanahe, napvo mwanahe nde hasomo hadja, pvahe lazimu ende retraite katsukubali aroha, sha umwe kapvatsi ndzia undjie harumwa fonction publique. Yapvo yabaki nde secteur privé. Secteur privé, tsi hama nde namwambiani, ngapvo ze organisation internationale, ngapvo ze projets nationaux, sha zilo na ma bailleurs internationaux, notamment nde ze secteur nahamba, ze santé, ze éducation na izo. Wandru wao, eka wadja ngwandzo wahentsi ze unité de gestion zaheze projet, hu lancer appel d'offre. Watsaha wana wa Komori, ikao wasomo, walio na ze capacité, eka en comptabilité, eka en gestion financière, eka logistique, eka ndrongoo za approvisionnement, eka suivi évaluation, eka wona ndrongoo zindji, au poste zindji, ikao wozi publier, ili wana wa Komori wasoma, walio ma expérimentés, soit watrendewa wandise ufanya hazi, au kwadjafanya, sha zila capacité zahao, après avoir fait un concours, au wafanya ze examen, udjo sélectionnewa ili wandjie hazi. Donc, apvo iyo namna ya utsongesa mndru andjie hazi. Sha, ha bahati mbi, hunu Komori, ze ndrongoo izo zirendeha mseto. Leo, ngamdjo fanya uka mimi ntsutsaha nindjie harumwa fonction publique parce que ntsuhandza, hau leo ntsina shabaha sha undjia harumwa fonction publique, tsibaki uka ngamdjo baki, eka ngapvo concours itsaho mndru hazi, ngamdjo nafanya examen, katsihundru ndrengwa, ndjahundra basi. Tsifanya jitihadi zahangu, tsende tsi préparer offre yahangu, tsende tsi soumissionner. Wandru wakati wa husélectionner mndru wakati examen, basi karitsudjuwa wandru wa tsidji ndopvi, hala mahalani hula hadja harengwa hazini, hata karidjadjuwa eka pvala ze offre zibulwa, pvala wandru warengwa, kwadjarengwa. Ze ndrongoo izo ngazirisawo. Na mkerazi wananyasi ikao, soit nganyi madhwamana waheze projet, soit ni madhwamana waheze sirikali, parce que ngarizidjuwao uka hata madhwamana waheze sirikali ngwa interveneo harumwa na projet wa titi, walo munu wafanyisao hazi, wandjio udomba garantie uwo urenge ola. Aha, ubeshwa apvehe dossier na mtsu yanu ile au mwilate, mrenge mndru adji pvanu, ngaridjudjuwa ribaki harumwa e système iyo. Hasibabu ngamdjuwa ondroka nga, c'est, yo système ikao ngiyo impuni, kapvatsi punition. Parce que kapvatsi mahakama, sha pvanu mndru ya postuler pvahanu, ya sélectionnewa, nda fanya examen. idjo kiri ka hata hahundru yadhulumlwa, ngena droit yende yashitaki. Ngena droit yende yashitaki tsi bahi mahakama yamuhimilie na mavoka waye, hauka wandru wadjo muhimilia ili yashinde yahundre haki yahe. Sha pvwaka hunu ye système judiciaire ngiyo, ntsina ulapviza, sha mdjwamba ketsufanya ze ndrongoo za ilazimu. Ngetsongesao yitria wala wandru ikao ngwafanya ze jitihadi, iwatria roho mbi, au roho za pewu. Ntsina ukubali, nidje ni leo ngapvo appel d'offre yalansewa, nidje ni préparer dossier yahangu, nidjuwe ka ngamina expérience harimwa ye domaine itsahwao, ninafanya examen nihundre, nitsohundra mndru hari pvala ba fulani, hapara, hambia ye coordonnateur wahe projet, hau hambia, hau hafanya intervention pvahanu kapvo, na mtsorantsi wahundra, wao renge liste, ngapvo liste tseyi, no mrenge wao, yekina ukireli. Na mkeradhi ba, ze ndrongoo izo, plus ngazendao na ufanyiha hakuu, plus ngazitriao roho mbi ushababi, plus nge unisao uka au niveau ya kimadhwamana, reka ni ma coordonnateur de projet, mana o madhwamana, reka ni madhwamana wahe sirikali, kwatsutunda hata mwana yadjoshinda yahundre shobaha pvahe yandjie hazini. Na mimi ngamwambioni ka pvanu ngasi harumwa awa amani hapvasa. Mana leo mndru ulo fonctionnaire habaki ohiri dju hahe ho biro ngufanyo hazi mwezi ngulipvwa. Hutsoniho wana wadjo roho université wawaswili hunu, watsaha hazi, wefufuliwa, wende wafanya ze examen, wamba kwadjahundra na pvala wahundru. Ngwadjo hudja mo biro, wadje wamtoweni za nvu. Reka wandru ngwandzao, reka kwatsuhandza, kapvatsi mba hindru yonisao kaya fulani, we ngena droit yake fonctionnaire, yake ho biro, ba hasomo finance, au hasomo économie, au hafanya gestion, sha fulani bahi yafanya les mêmes formations, kana udjua bahi yadja ndjo biro yafanye hazi. Kweli wewe hutrende, au hutrende ya we shababi, ngawe hazini. Sha ye shiwonisao ka wewe nge lazimu uke hazini, sha ye shababi kasina droit yake hazini. Kapvatsi. Bahi hosoniho, udhulumifu ufanyishihao harumwa ze recrutement. Ngedjo enda hata wakati ushababi ngodjo ndja mo biro, wadje watowe wandru wafanye ze hazi wambe na mwabaki. Sa mfanya maha 20, au maha 10, baisho kamtsonda retraite, na mwende mwakentsi pvapvi mvu mwe si ngaridjo renge place. Hata rifanye maha 5, ika ngamwandzo mdje, mdje tsena. Yapvo ndo pvanu ridjo waswili, ika ngam continuer harumwa ze twabiya mbi zirisao zinu. Mana mdjo subuti nambe ka izo twabiya mbi. Namnike shobaha mashababi wamba wasomo. Walo wajuzi. Eka ngapvo concours, washindi wahundru e concours iyo, mwanike shobaha wandje hazini. Mana wala wandru walo muhazini hapvasa, baisho ngwala retraite, ngariwona ondro, ze nomination zifanyiwao, wanu ngwado warenge wandru, ikao tsi ngwala retraite. Wadje wafanye hazi tsena. Walo harumwa ye fonction publique, wafanyo hazi, wawatsuliwe maha ya wenda retraite, ngwafanyo heni za ufanya hata watsirohe. Swa ngwapvunguzwe maha, au wadjitaka, pvanu mimi ifuna, na mtsoni hantsi conseiller, au tsidjidje, na mimi ntsina uwalaumu. Parce que izo kweli avenir yahangu ngiyo incertain. Parce que e cotisation wafanyao au niveau yahe caisse de retraite, yo kayina ushinda iwa assurer, washinde wa survécu, au waenshi ele namna lazimu. Donc, ntsudjua, bon, ntsina hamba ka mwalaumu, ntsuwalaumu, sha mdjo ka, kuna udjo ufanya hazi hata uzae mwana, yende asome yadje. Yadje ngutsaha hazi katsuhundra, na pvala unga uhazini lazimu wende retraite kutsukubali wende retraite. Haya, leo ye mwana hasomo hadja, wafanywe appel d'offre yahe poste itsahwa, wende ha postuler yahundru, amba aha, mtsimrenge uwo, narenge Abudu ba ula nde karivoti, au narenge Abudu ba ula nde qualify, qualify harumwa hindri. Kamdjamba ngamwandzo maendeleo, kamkaradhi, rabadili ba, yewe. Ye ntsi inu ngedjo undjia harumwa haribati, ke harumwa problème, hasibabu ndo ushababi unu. Ne chômage nyindji iliyo. Ze ndrongoo zinu wandru kwatsuhisi, ngwatsongo ufanya hama zinu ndrongoo za batani. Kapvatsi batani pvanu. Pvanu kweli yukiri mndru djo uhadaya wakazi usiku. Mfumo, mwaha. Sha mndru kadji uhadaya wakazi heni usiku hata 5 basi. Usiku ngwadjo elewa. Usiku ngwadjo udjipvanduha. Usiku ngwadjo ufanya ndrongoo yatsu lazimu. Na iyo, sontsi pia ngasi ma responsable. Apvo nge tsikahandza nenge shobaha shinu. Mimi wishi hata wakati wanu ngwafanyo hazi pvadzima. Ngapvo mndru ulo fonctionnaire na wasaya utso fonctionnaire ufanyo hazi harumwa projet, par exemple, ya financewa harumwa ministère. Kwatsuhandza ola mndru ikao hadja hafanya examen, hafanya concours, hadja harengwa, yalipvwa mshahara mwindji, rahana ola ulo fonctionnaire. Mtsudo amba, "Ah, ola ngulipvwa mapesa mendji," ayi. Ye mana tsudjo lipvwa mapesa mendji kuroha harimwa fonction publique, waka consultant. Hau waroha harimwa fonction publique, wende wafanye, wende wa soumissionner harimwa offre, wahundra waka coordonnateur, hau waka chargé ntsudjuwa hindri harimwa projet. Kuna udjuwa huduka fonctionnaire, wende rudja pvondze. Roho fonctionnaire, pvakungo, pvadjuhundri ya mndru mndru adjandji. Ze ndrongoo izo ngazirisao, urisa swafi. Hata wasi wasaya ngarono haya. Ngarono haya ne zitwabia izo. Izo tsi twabia za ntsi, izo tsi twabia za maendeleo, izo tsi twabia za utungisa e chômage ipvunguze. Iyo twabia ya hu préparer bombe à retardement usiku. Ushababi wo ngodjo undjiliani apvo utsuhundrwa ni mbi hata usiku u exploser. Halafu mndru amba wana warishindi, hau wana ngwafanyao izo wandzao. Iyo tsi hupvendza. Parce que mwana, eka tsi ahuwa, apvo nge ladhimu yandjie harimwa maesha ya kweli. Yakena dhwamana, adjirenge dhwamana, arenge mdrumshe wahe dhwamana, yarenge zidhwamana za lazimu zontsi pia. Nge motso karantsi watoto wao, watsonda wesoma wehidja, wedja undjiliana, wafanya mbayi za concours, wahibiwa, wafanya mbayi hazi, wandza wandje mwazini, fulani hata koti, pvala, na mtowe uwo ba, pvane mwana hangu nge pvanu, hayi, yapvo dje. Ye mwana hangu ka kweli nde afanye examen. Nde afanye concours, pvoko izo zilancewa harumwa ma journaux. Appel d'offre iyo ilancewa harumwa ma journaux na harumwa internet. Na soumissionner, yafanye examen, yahundre, esa yahundre hazi. Pvapvaha, ye hazi, c'est la compétition. Iladhimu uke mjuzi wa heze ndrongoo zitsahwao, hau uke na maarifa ya ladhimu, ngesa uhundre hazi iyo. Sha kuna udjo sodolewa ka, ah, mdjo na mbaba hangu, hau none mdjomba hangu, ba ngudjo, nda one fulani, one fulani, ça veut dire quoi ? Namkiradhi ritowe déjà, wana ndrongoo watiti warisao, rikamilihe, ribuliye ushababi, surtout wandru wasoma, riwanike nafasi, ne furswa, wadjuwe wafanye hazi. Iyo nde idjo tsongesa entsi yende usoni, parce que mndru hama mndru wo, kana uka hama mndru gongo yadja hantswa harumwa hazi. Mndru yasoma, udjuwe izo yafanyao, na mndru mdjinga, utsudjuwa izo yafanyao. Tsi sawa, hata Kur'ani izamba, wo tsi sawa. Mndru mdjinga na mndru ngulu na ilmu, wo kuka sawa. Apvo ngina mrentsi, mtsorenga mapvindwe na wadjinga na wandru, mtsowasukuma no wasukuma hata watsoka hosoni, watsotrendeo wandru, wake hama wandru wandru na pvo tsi ndawo. Ngaridjuwa wandru. Welewa, itso hale pvanu, ngaridjuwa wandru pia ngwadjuwa mbilana za kweli. Wandru ngwadjulana hunu pia, wandru ngwadjuwa ndo pvia somo, wandru ngwadjuwa ndo pvi kadja soma, wandru ngwadjuwa zili kuli wandru wasoma, ngapvo wandru watsungo djihada hunu kawasoma hata, na ukwasina ndrongoo zawo. Usoni hunu ngaridjo do pvura ne mihono ramba redjeyi, basi ndawe, wetsi le ladhimu représenter. Iyo ngola ndrongoo hindri. Apvo nge tsikahandza nifanye video inu, na ndiso hashirisa, surtout wa ushababi, masikini, ngamwasikiniyo, parce que raha kwadjalamwa. Ngo uduni, ngo harumwa ruku, ngwatsongo usiwa. Raha kwatsudjirenga ame. Notsuka watre nkodo, hau wawane, hau wafisidi, hau wafanye ndrongoo zatsu lazimu. Non, no réclamer ze droits zahawo. Wekana usiku ufanya examen, harumwa offre, waka wa postuler, hufufuliwa, djuha undru washtaki. Kweli, mahakama ngadjo kiri ya ubazize, sha pvo déjà umwando wa ndrongoo. Bwetsi ngamdjo ka waili wararu hata ngamdjo fanya shama hata usiku, ngaridjo djuwa ze ndrongoo izo zife. Mndru atsi do baki dahoni, pvahe wasaya ye simbu haenda ifanya ze concours ne ndini, ya undru, pvahe lolo dahoni adjangwa ntsoba pvanu, mdjomba wo haramba rihurenge, yapvo dje. Yo kina ukiri heliyo. Namkiradhi mrentsi twabia mbi izo dingohi. Amkazo yapvo, ha leo, mana munu hata ngamina usimbapvi, zinu kunga zintukia waku, hata usiku ndo adjinga ridjo onana.